Ikalipay pa ba nimo gihapon kung ang tao nga imo ang gihigugma nanay laing nag-angkon. Sakit no? Kanang feeling bitaw nga nag-love raman unta ka. Kanang feeling nga imurang gipakita sa iyaha kung unsa ka mahigugma. Pero nganong kalitman lang nga hingbiya siya. Nganong kalitman lang nga mingbuhi siya. Lisod para sa imuha dawaton tungod kay gibuhat nimo ang tanan para imo lang gid siyang maangkon. Pero siguro para niya mas dali ang uban mo nang dito pud siya ning uban og iya kang gibiyaan. Lisod para sa imuha nga mo stay sa usa ka relationship nga ikaw na lang yung lumalaban. Mahirap kapag alam mo na may iba na pala siyang nagugustuhan. Pero ingon pa sa kanta, nabisan pa og may lain ka na karon. Ikaw lang gihapon ang akong higugmaon. Sakit baya paminawon, pero kailangan na lang gid niya tong dawaton. Nganay mga butang nga dili gyud sa tanang panahon atong maangkon. Nganay mga butang nga bahala to og lisod dawaton, nga bahalag sakit kung atong angkunon. Pero kailangan gihapon. Kailangan natong moabante, kailangan natong i-accept, o kailangan nato nga magmalipayon. Because sometimes daghang mga butang tuod ang siguro makaingunta nga may mo-stop sa tuwa in reaching our goals in life. Pero dili mangudiha dapat nga mag-stop ang tanan. Nga bahala tuod og wala ka gihigugma, nga bahala tuod og wa ka pilia. Ang importante, nagihapon ka. You're staying strong and you're more brave to face life's challenges. Importante kay na especially sa atong pang-adlaw-adlaw tungod kay dili man gid sa tanang panahon kita gid ang pilion. I know nga sakit paminawon, sakit huna-hunaon, ug sakit pamalandungon. Pero bahala to duging ana. Always and always remember nga naagyoy tawo nga andam sa imo nga mohigugma. Tao nga bahala tuod og siguro dili ta perfect, no? Kay wala man gyud perpekto, pero andam gid siya nga mohigugma kanimo. Mao nang bisan pa og meron na siyang iba, bisan pa og malipayo na siya kauban ng bag-o niya. Hinaot nga ang imong kaugalingon, di gihapon nimo kalingtan. Imong tagaan og dako kayong gugma, og imong tagaan og dakong pagtagad adlaw-adlaw kay mo nay kailangan nimo. Kinigihapon ng 103.1 Wild FM. Kauban ang inyong hugot babe, Sugar Dolly, and this is Emotions Going Wild.